u de Heer een applaus geven? Zullen we samen gaan staan in deze Mari zaal? kita maar bangkit natuurlijk berdiri ook di thuis. sini. Maar natuurlijk ook thuis. Juga saudara yang di rumah tentunya. En laten we deze eredienst beginnen met gebed. Dan mari kita mulai ibadah kita dengan doa. Vader, u bent aanwezig te midden van ons. Bapa, Engkau hadir tengah-tengah kami. Ook als we thuis zitten, Heer. Juga di saat kami ada di rumah. Uw geest is niet gelimiteerd. Rohmu tidak dibatasi. U raakt ons nog steeds aan. Engkau tetap bisa menjamah We kami. willen u prijzen en verhogen, Heer. Kami ingin memuji dan menyembah dan meninggikan Engkau, Want dat Tuhan. bent u waard. Karena Engkau layak. En maak ons waardig dat te doen, Heer. Dan layakkan kami untuk melakukan ini, Laat Tuhan. deze dienst niet zomaar voorbij gaan, Vader. Izinkan supaya ibadah ini gak berlalu begitu saja. Maar dat we echt een aanraking, een ontmoeting met u mogen hebben vandaag. Tapi kami sungguh mendapatkan jamahan dan jumpa dengan Engkau hari ini. In Jezus' naam Dalam nama Yesus. hebben we dit gebeden. Kami telah berdoa. En een ieder die gelooft Dan zegt. semua yang percaya berkata. Amen. Halleluja. Halleluja. Laten we de Heer alle eer geven. Amen. Amen. U bent de koning op de troon, bekleed met majesteit en kracht. Uw overwinningen zijn groot. U bent de
bent groot. En ik geef u alle eer. Ik geef u alle eer. En ik prijs uw heilige naam. Mijn God, mijn Heer, u regeert. Ik geef u alle eer. En ik prijs uw heilige naam. Mijn God, mijn Heer, u bent groot. En ik geef u alle eer. En ik prijs uw heilige naam. Mijn God, mijn Heer, u regeert. Mijn God, mijn Heer, u regeert. Mijn God, mijn Heer, u Wat is goed, amen. Tuhan itu baik, amin. Halleluja. Yes. Laten we samen de Heer prijzen. Mari kita sama muji Tuhan. You're lighting up my My way. way, my soul awakes to give you all the praise. We'll trust in you. I will keep praising you the truth of night. I put my hope in you. You are the one who gives me life. You are the way, Jesus. You're the only way. Doesn't matter what they say to me, I believe in you. And so I praise Jesus, I will give you praise. Doesn't matter what they say to me, I believe in you. Hey, taking all my fear and filling with the hope. I know you're near wherever I may go. I will trust in you. I will keep praising you the truth now. I put my hope in you. You are the one who gives me life. You are the way, Jesus. You're the only way. Doesn't matter what they say to me, I believe in you. And so I say, Jesus, I will give you praise. Doesn't matter what they have in me, I believe in you. Keep believing, no matter what, I keep on singing. Oh, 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 'cause in every change you are breaking, so my heart I keep on praising. Oh, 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 oh. I'm moving on, I keep believing. No matter what, I keep on singing. Oh, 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 oh. When you change, you are breaking. So my heart, I keep on praising. Oh, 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 oh. You are the way, Jesus. You're the only way. Doesn't matter what they say to me, I believe in you. And so I praise Jesus, I will give you praise. Doesn't matter what
Tuhan, kami percaya ada kemenangan dalam namamu. Overwinning is op deze plaats. Dan ada kemenangan di tempat ini. Dat proclaimen we, Heer. Kami proklamasikan ini Tuhan. Shikyara bara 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 bara, shikyara bara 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 bara. Aku menyembah dalam kudus hadirat-Mu. Hampiri tahta kasih karunia-Mu Bapa. Kekuatanku, kekuatanku hanya dalam hadirat-Mu, Yesusku. Hanya Kaulah segalanya. Ku yakin Kau hadir di sini. Ku rasakan kuasa yang tak terbatas. Ku yakin Kau nyata di sini. Kemenangan terjadi di sini. We believe it, Lord. Laten we samen zingen. Ku menyembah. Ku menyembah dalam kudus hadirat-Mu. Hampiri tahta kasih
Omdat u buitengewoon bent. Beri tepuk tangan lagi bagi Raja. Laten we samen handen gaan klappen. Haleluya Tuhan. Terima kasih Tuhan Dank u wel, Heer, untuk hadirat-Mu. voor uw aanwezigheid. Oh, Kau janji U heeft het beloofd. Kau duduk di atas puji-pujian umat-Mu. Uw troon of loopgezang van uw volk. Kami tahu Engkau hadir We vragen dat u aanwezig bent. dalam pujian penyembahan Te midden van onze aanbidding. di tempat ini, Hier op deze di plaats. rumah-rumah. Bij ons thuis. Dan kalau Engkau hadir, En wanneer u aanwezig bent. yang lemah dikuatkan, En die zwak wordt yang versterkt. susah dihiburkan, En die moeilijk hebben wordt vertrouwd. terbelenggu dilepaskan, Geketend wordt bevrijd. yang butuh jawaban, En degene die antwoord nodig terima jawaban. wordt ontvangen. Haleluya Jesus. Halleluja, Jezus. Di dalam nama Yesus, Naam van Jezus. teguhkan kami Tuhan Bevestig ons dengan firman-Mu. met uw woord. Berkati semua saudara yang sudah mempersiapkan, En ieder die dit alles voorbereid heeft. para penyembah-Mu, Al uw worsten. seluruh jemaat De Tuhan. hele gemeente van God. Berkat-Mu atas kami. Zegen is over ons. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. En amen. En amen. Haleluya. Halleluja. Silakan duduk kembali. Kom maar allemaal plaatsnemen. Terima kasih worshiper. Dank u Ja. wel voor alle worshipers. Kita ada di bulan Agustus. Wij zijn in de maand augustus gekomen. Iya, ini tanggal yang indah 21 Agustus ya. Een hele mooie datum, 21 augustus. Buat kita di Belanda ini panas sekali ya. Als in Nederland is het warm, Tapi Tuhan mau tetap memberikan pertolongan. maar God wil zijn hulp blijven geven. Amin. Ya. Amen. Tuhan memberikan pertolongan. God Ya. geeft hulp. Amin. Amen. Itu Tuhan kita. Dat is onze God. Pasti kalian ingat ini, ya, cerita ini. U weet dit verhaal Ja. zeker nog. Waktu Petrus berkata, Toen Petrus zei, karena dia lihat Yesus ada di atas danau. want hij zag Jezus in Ja. de rivier. Ya, di danau ada ombak yang besar. En te midden van het meer Ja. was een hele grote golf. Dan waktu dia lihat, En hij zag dat. Yesus berkata, jangan takut. En Jezus zeide, wees niet bang. Aku ini. Ik ben het. Yes. Petrus bilang, En ya, Petrus zei, kalau engkau Tuhan, als u Heer bent, suruh aku datang kepadamu. geef mij de bevel dat ik naar u zal komen. Dan En Yesus berkata, Jezus zei, datanglah. Ya. maar. Jadi waktu Petrus lompat dan jalan di atas air, Toen Petrus sprong en liep op het water. saya rasa itu suatu suasana yang luar biasa. Ik denk dat dat een hele geweldige sfeer was. Petrus belum pernah ngalami. Ya. En Petrus heeft die nog nooit Bayangin, gemaakt. jalan di atas danau. Ya. Hij liep op het meer. Kalau saya pernah jalan di atas air. Ya. Ik heb ooit op het water gelopen. Gitu. Saudara pernah jalan di atas air? Hebben jullie ooit op het water gelopen? Saya rasa semua pernah. Ik denk dat iedereen ooit meegemaakt Yaitu heeft. waktu banjir selutut. Ja, wanneer een overstroming is tot je knie. Nah, saya mau bilang bagian ini, Maar ik wil even zeggen, dit gedeelte. ya, saya akan hubungkan dengan ayat yang lalu, 1 Korintus 2:9. En ik wil dit in verband leggen met de vorige vers in Korintiërs Kalau- 2 vers 9. Kalau kita baca ayat ini, Als we deze versen gaan lezen, kita bisa tahu bahwa pertolongan Tuhan dan kunnen we weten dat de hulp van God indah dan tidak terduga. is Ja. mooi en onverwacht. Mari kita katakan sama-sama. Laten we met z'n allen gaan zeggen, Pertolongan Tuhan, de hulp van God, katakan di rumah-rumah, katakan Oke. pertolongan Tuhan. dan Iya. de hulp van God Indah en is mooi dan tak terduga. en onverwacht. Amin. Haleluya. Itu 1 Korintus 2:9. Dat is in Korintiërs 2 vers 9. Yang gak pernah dilihat oleh mata. Nooit Ya. gezien door onze ogen. Gak pernah didengar oleh telinga. Niet gehoord door onze oren. Gak pernah timbul dari hati kita. Nooit opgekomen in onze hart. Diberikan. Is Ini, gegeven. Tuhan memberi. God geeft. Dengar baik-baik. Luister heel goed. Tuhan kita adalah Tuhan yang suka memberi. Onze God is een God die houdt ervan om te geven. Jadi kalau engkau disebut anak-anaknya, Dus als het wordt gezegd dat u zijn kinderen bent, akan disebut orang-orang yang suka memberi. dan zullen jullie ook mensen die houden ervan om te geven. Dan Alkitab bilang, En de Bijbel zegt, terlebih berkat memberi daripada menerima. het is beter om te geven dan te ontvangen. Amin.
Amen. Kenapa? Waarom? Waktu engkau memberi, Wanneer u geeft, Tuhan akan memberikan kembali. God zal het teruggeven. Dan supaya engkau bisa memberi, En zodat Ja. u kunt geven. Tuhan mau menambahkan lebih buat kita. God wil nog meer toevoegen aan ons. Amin. Amen. Ayo anak-anak Tuhan. Ya. Kinderen van God. Katakan beri. Zeg met z'n allen geef. 1, 2, 3, beri. Geef. Maka kamu akan diberi. En er zal aan u gegeven worden. Itu Tuhan kita. Dat is onze Itu God. prinsip kerajaan sorga. Dat is de principe van Ja. Gods Nah, koninkrijk. sekarang saya teruskan. En nu wil ik verder gaan. Ya, kita akan tarik pelajaran We zullen leren dari janda nabi yang ada dalam 2 Raja-Raja 4. van een weduwe van een profeet. Staat te vinden in 2 Koningen 4. Mari kita lihat sama-sama. Laten we samen gaan kijken. 2 Raja-Raja pasal yang keempat. 2 Koningen 4. Ya, ini ayat yang baik sekali. Dit is een hele mooie vers. Haleluya. Ayat 1 sampai 7. Vers 1 tot en met 7. Ya, kita bergantian bahasa Indonesia sama bahasa Belanda. We gaan samen om de beurt lezen Indonesisch en Nederlands. Oke, yang bahasa Indonesia ikut saya. Dus iedereen met Indonesisch, Ja. ga met mij mee. Bahasa Belanda bisa ikut Lena juga. En Nederlands kan samen met Lena. Ayat 1. Vers 1. Salah seorang dari istri-istri para nabi mengadukan halnya pada Elisa. Sambil berseru, hambamu suamiku sudah mati. Dan engkau ini tahu bahwa hambamu itu takut akan Tuhan. Tetapi sekarang ya, penagih hutang sudah datang untuk mengambil kedua orang anakku menjadi budaknya. Ayat 2. 2. En Elisa vroeg haar, wat kan ik voor u doen? Vertel mij wat gij in uw huis hebt. En zij antwoordde, uw dienstmaagd heeft niets in huis, behalve een kruikje olie. Yes, ayat 3. Ya. Lalu berkatalah Elisa, pergilah, mintalah bejana-bejana dari luar daripada segala tetanggamu, bejana-bejana kosong, tapi jangan terlalu sedikit. Amin. En 4. Ga dan naar binnen, sluit de deur toe achter u en uw zonen en giet in al die vaten. En wat vol is, moet gij laten wegzetten. Amen. Ayat yang kelima. 5. Ya, 5 berkata begini, pergilah perempuan itu daripadanya. Garis bawahi kata ini. Pergilah perempuan itu ya. Ditutup nyala pintu sesudah ia dan anak-anaknya masuk. Dan anak-anaknya mendekatkan bejana-bejana padanya. Sedang ia terus menuang. 6. Toen de vaten vol waren, zeide zij tot haar zoon, breng mij nog een vat. Maar hij zeide tot haar, er is geen vat meer. Toen hield de olie op te stromen. Amen. Ayat yang ketujuh yang terakhir. Vers 7 de laatste. Kemudian pergilah perempuan itu memberitahukannya pada abdi Allah. Dan orang ini berkata, pergilah, jualah minyak itu, bayarlah hutangmu. Dan hiduplah dari lebihnya engkau serta anak-anakmu. Amin. Yes. Kita lihat ayat ini atau pelajaran ini. We kijken naar deze versen op wat wij hier kunnen leren. Yang pertama, Ten eerste, untuk sudah mengalami pertolongan Tuhan. zodat u de hulp van God kunnen ervaren. Di The Ladder of Success. Van de ladder van succes. Ya, khususnya live class. Ya, Speciaal in live class. untuk mengajar kita. Om ons te leren. Untuk bisa melihat Tuhan secara benar, secara jelas. Zodat wij God op de juiste manier kunnen zien. Ja. Op de duidelijke manier. Saya rasa wanita ini atau janda ini, En ik voel dat deze vrouw of deze weduwe. kita lihat ayat 1. We kijken in vers Dia 1. datang ke Elisa. Hij kwam tot Elisa. Untuk apa? Wat Ya, voor? dia mau minta pertolongan dari Tuhan. Hij wil hulp vragen van God. Jadi yang pertama, Dus nummer untuk 1. kita bisa mengalami atau menerima pertolongan Tuhan, Voor ons om te kunnen ervaren dat we de hulp van God kunnen ontvangen. ya, pertolongan Tuhan itu datang karena kita percaya. Gods hulp komt omdat wij geloven. Amin. Amen. Amin. Gitu? Amen. Sebab itu, En ya, daarom- janda ini datang ke Nabi Elisa. Daarom Gitu. kwam deze weduwe naar profeet Elisa. Iya, dia istrinya Nabi. Ya. Hij was een echtgenote van een profeet. Tapi waktu suaminya meninggal, Maar toen haar man overleden was. istrinya nggak ada penghasilan. En zijn vrouw, dus zij had helemaal geen inkomsten. Akibatnya utangnya banyak. En daardoor had Ja. hij zoveel schulden. Dan dia nggak tahu harus bagaimana. Ze wist niet meer wat ze moet doen. Dikatakan ayat itu, En het staat in de vers, bagian terakhir ayat 1. in de laatste gedeelte bij vers 1. Tapi sekarang penagih hutang sudah datang.
En Ja. nu is de schuldeiser gekomen. Ja, kalau Belanda bilang der waarder kwam. In het Nederlands zeggen ze dat de deurwaarder. Wah, ya dan mau ambil sampai anaknya pun mau diambil. Ze willen alles meenemen tot haar kinderen ook. Tapi saudaraku luar biasa. Maar broer en zuster, geweldig. Janda ini tetap cari Tuhan. Deze weduwe die blijft God Ja. zoeken. Apapun. Bij alle, Kalau ada persoalan yang sedang mendatangi saudara, als er problemen Ja. zijn die bij u komt, jangan cari pertolongan yang lain. ga Ja. niet hulp bij anderen. Carilah Tuhan. Zoek de Heer op. Dialah jawaban kita. Hij Ya. is onze antwoord. Beri tepuk tangan dulu bagi Laten alam. we eerst geweldige applaus geven aan onze God. Salah satu di antara kami di jemaat ini Een van ons, Ja. onder deze gemeente, dulu nggak dianggap sama keluarganya. vroeger was helemaal niet gezien door zijn Ja. familie. Bahkan En zelfs mereka pikir kenapa lu datang ke Belanda gitu. zeggen ze van waarom ging je naar Ya. Nederland? Kamu nggak bisa bikin apa-apa di sini. Maar je kan hier helemaal niks doen. Dan akibatnya memang En ya, inderdaad, het awal-awalnya in het begin, jemaat ini deze gemeentelid, ya jadi orang susah. had het echt moeilijk. Artinya jadi orang susah gelandangan. Andere woorden, was een zwerver geworden. Tapi puji Tuhan. Maar prijs de Heer. Dia cari Tuhan kembali. Hij zocht de Heer op. Ya Tuhan menjawab dengan cara ajaib. En God had op een geweldige manier antwoord gegeven. Seperti 1 Korintus 2 ayat 9. Net als in Korintiërs 2:9. Amin. Amen. Sampai Tuhan mengubahnya. Totdat God hem veranderd heeft. Dan dia adalah salah satu En hij is een van dari 70 orang Maluku yang membawa dampak untuk Nederland. en hij is een van 70 Molukse. Haleluya. Vandaag in Nederland. Amin. Amen. Nggak dianggap. Hij was niet gezien. Rasanya terbuang. Hij voelt zich helemaal verlaten of Tapi weggegooid. Tuhan. Maar God, 1 Korintus 2:9. 1 Korintiërs 2:9. Ya, sampai saudara kita ini. Totdat deze broeder van ons. Sekarang nama perusahaannya Yakin. Naam van zijn bedrijf. Hai. Yakin. Yakin ya. Yakin. Haleluya. Itu Haleluya. kuncinya. Amin. Dat is de sleutel. Ya toh, yakin. yakin. Amin. Amen. 70 orang Maluku 70 Molukse. yang bawa dampak di Nederland. Die impact heeft gebracht in Nederland. Salah satunya, Een daarvan is. bahkan satu-satunya En zelfs de enige. yang lahirnya di Indonesia. In Indonesië is geboren. Tuhan angkat luar biasa. God heeft hem zo gepromoveerd. Kenapa? Waarom? Yakin. Yakin. Nah, artinya apa? Wat betekent dat? Yakin. Yakin, van overtuigd. Yes, haleluya, amin. Kepada Tuhan. Van overtuigd in God. Itu kuncinya. Mel. Dat is de sleutel. Nah, itu sebabnya En daarom, kalau sudah baca Markus pasal yang kelima, als u leest in Markus 5, iya, bagaimana wanita pendaran ini, hoe deze vrouw die zo gebloed dia heeft, punya keyakinan. zo overtuiging heeft. Asalku jamah saja jubah Yesus, Als ik maar aanraak het kleed van Jezus, aku sembuh. dan zal ik genezen. Bayangkan, Kan je het voorstellen? dia yakin sekali. Ze was zo van overtuigd. Jadi waktu Yesus jalan, Dus toen Jezus leef, ya, terus orang banyak datang kepada en Yesus. er waren zoveel mensen naar Jezus gekomen. Karena ada salah satu, ya, En één ervan, ya, pemimpin bait Allah itu berkata, een van de Ja. leider van Gods tempel Tuhan. had gezegd, Heer, datanglah ke rumah saya. kom naar mijn huis. Anak saya sakit Want keras. mijn kind die is zo ernstig ziek. Tuhan suka memberi. En God houdt ervan om Dia mau memberi pertolongan. hij Haleluya. wil zijn hulp geven. Ya, tanya sebelahmu. Dus vraag aan degene naast u. Ya, tahu nggak Tuhanmu suka memberi? Weet Haleluya. u dat u God houdt ervan om te geven? Tuhan Yesus, Tuhan yang suka memberi. Heer Jezus, Ja. de God die houdt Amen. ervan om te geven. Dia berikan nyawanya. Hij heeft zijn Ja. leven Luar gegeven. biasa, saudaraku. Buitengewoon, Ya, zuster. Yesus berkata, oke, dia mau ke rumahnya. En Jezus zei, oké, ik kom naar je huis. Tengah jalan, saudara. Ze waren te midden. Orang banyak berbondong-bondong. Er waren zoveel mensen die waren met hem waren. Wow, mengerubuni Yesus. Iedereen allemaal om Jezus Di heen. situ ada seorang, kata ayat 25. In vers 25 er staat, Markus 5:25. Markus Di 5, situ ada 25. seorang perempuan yang sudah 12 tahun lamanya menderita pendarahan. En een vrouw die 12 jaar aan bloedvloeien geleden had. 26. Ya. Vers 26. Pasti si ibu ini lemah kondisinya. Zeker, de conditie van deze vrouw is verzwakt. Dibilang ia telah berulang-ulang diobati berbagai tabib. En veel doorstaan had van vele dochters. Yes, dikatakan sehingga telah dihabiskannya semua yang ada padanya. En al het haren daaraan ten koste had gelegd. Kata-kata ini untuk
jadi perhatian kita. En deze woorden moet onze aandacht trekken. Dikatakan, namun sama sekali tidak ada faedahnya. Malah sebaliknya keadaannya makin buruk. En geen baat had gevonden, maar veel eer achteruit was gegaan. Lihat ayat Kijk 27. naar vers 27. Dikatakan ayat 27. Vers 27 staat geschreven. Dia sudah mendengar berita-berita tentang Yesus. Had gehoord wat er van Jezus verteld werd. Ini penting. Dus dit is belangrijk. Khususnya buat gereja Tuhan. Speciaal voor de Ja. kerk van God. Buat orang percaya. Voor de gelovigen. Ayo pergi beritakan tentang Yesus. Kom, laten Ja. we eruit gaan en verkondig over Jezus. Visi dari De visie G12. van de G12. Visi dari FMC. De visie Ja. van FMC. World Conquest. World Conquest. Kita perlu menangkan dunia bagi Yesus. Wij moeten de wereld veroveren voor Jezus. Caranya bagaimana? Hoe doen we dat? Beritakan tentang Yesus. Vertelt over Jezus. Bilang, beritakan. Kijk met z'n allen. Vertel Katakan, het, beritakan, vertel het, beritakan, vertel beritakan. het, vertel Ja. het. Beritakan. Vertel het. Yesus, Jezus, Tuhan, God, Juru Selamat manusia. is de redder van de mens. Dia bisa tolong kita. En hij kan ons allemaal helpen. Di tengah-tengah orang banyak itu yang mendekati Yesus dari belakang dan menjamah jubahnya. En ze kwam tussen de Ja. scharen en raakte van achteren zijn kleed aan. Dia berusaha. So. Dus zij deed moeite. Coba lihat 28. Kijk naar vers 28. Dikatakan begini pada In 28. vers 28 Sebab staat, katanya, ya. want ze zeiden, Ini katanya nih ya. is haar woorden, Apa yang dia rasa dalam wat hati. zij voelde in haar hart. Asal ku jamah saja jubahnya. Indien ik slechts zijn klederen kan aanraken, Aku akan sembuh. zal ik behouden. Ini luar biasa. Dit is buitengewoon. Ini loh, pertolongan Dit is Tuhan ya De hulp van God akan terjadi komt ya, yaitu kalau kita percaya kepadanya. wanneer wij geloven in hem. Seperti wanita ini. Net als deze. Asal ku jamah jubahnya. Als ik maar aanraken zijn klederen. Banyak orang kan pengen, aku mau ketemu lihat Yesus gitu. Heel veel mensen die zeggen, oh ik wil zo graag Heer Jezus. Perempuan ini nggak lihat, nggak apa-apa, yang penting aku pegang jubahnya. Ze zeggen, nou, Haleluya. ik hoef hem niet te Yes. zien als ik maar zijn kleed kan aanraken. Apa yang terjadi? En wat gebeurde dan? Pada ayat 29. In vers 29. Yes, dikatakan begini. Ini Daar bagus. staat dus echt mooi. Seketika itu juga. En Ja. terstond. Garis bawahi. Seketika itu juga. Onderstreep dit. Terstond. Semua bapak ibu saudara yang memperhatikan atau melihat acara ini juga. Broeders en zusters, u die volle en let op deze eredienst. Kuasa Tuhan De kracht van God bisa terjadi pada saudara. kan ook bij u gebeuren. Seketika itu juga. Terstond. Beri tepuk tangan dulu bagi alam. Geweldige applaus aan God. Berhentilah pendarahannya dan ia merasa bahwa badannya sudah sembuh dari penyakitnya. Droogde de bron van haar bloed op. En ze bemerkte aan haar lichaam dat zij van haar kwaal genezen Dan was. itu luar biasa sekali. Dat is echt buitengewoon. Tadi yang pertama, Dus nummer 1. pertolongan Tuhan datang karena kita percaya. Gods hulp komt omdat wij geloven. Ya. Yang kedua, En nummer 2. Tuhan dapat menyatakan pertolongannya dengan banyak cara. God kan zijn hulp op vele manieren uiten. Jadi jangan batasi Tuhan. Dus beperk God niet erin. Tuhan punya banyak cara. God Ja. heeft heel veel Ya. manieren. Ayo kita ngomong dulu sama teman kita sebelah kita ya. Wel, laten we zeggen tegen degene naast ons. Tuhan punya banyak cara. Hey, Gitu. God heeft heel veel Tuhan punya banyak cara. God heeft heel Gitu. veel manieren. Amin. Amen. Jangan batasi Tuhan dengan pikiranmu yang kecil. Beperk uw God niet met uw kleine gedachten. Ingat ini. Onthoud dit. Jangan mengecilkan Tuhan dengan kecilnya pikiranmu. Iya. Ga God niet klein maken door de manier van jouw denken die klein is. Yes, haleluya. Allah kita maha kuasa. Onze God is almachtig. Mari kita lihat Yohanes 6. Laten we samen kijken in Johannes 6. Ayat 7 sampai 13. Vers 7 tot en met 13. Oh, saya berdoa Oh, ik bid echt supaya kita alami kuasa Tuhan. dat we de kracht van God Ja. mogen ervaren. Supaya kita terbuka pikiran kita. Zodat onze gedachten geopend mogen Ya, worden. Tuhan punya banyak cara. God heeft zoveel Haleluya. manieren. Puji Tuhan. Prijs de Heer. Amin. Amen. Oke, good. Nah, saya teruskan saudaraku. Ya. Ik ga weer verder. Tuhan punya banyak cara. God heeft heel veel manieren. Oke, ayat 7. Vers 7. Jawab Filipus padanya, Filippus antwoordde hem. ini kan ada 5.000 orang. Er waren 5000 mensen. Tuhan Yesus bilang gini pada murid-murid. En de Heer Jezus had die Lihat, tegen lihat, de lihat. discipelen. Kijk. Tuhanmu suka memberi. Uw God houdt ervan om te geven. Yesus bilang apa? Wat zei Jezus? Beri mereka makan. Geef ze te eten.
5.000 orang. 5000 mensen. Tengah malam. Midden in de nacht. Yesus bilang, beri mereka makan. Geef ze te eten. Apanya? Jawab Filipus padanya. Filippus antwoordde hem. Roti seharga 200 dinar tidak akan cukup untuk mereka ini. 200 schellingen brood is voor deze niet genoeg. Lihat ayat ini. Kijk naar deze vers. Sekalipun masing-masing mendapat sepotong kecil saja. Als ieder een kleine hoeveelheid zal krijgen. Perhatikan ayat ini. Let op deze vers. Haleluya. Ayat yang ke-8. In vers 8. Haleluya. Lihat ayat 8. Kijk naar vers 8. Seorang dari murid-muridnya yaitu Andreas. Een van zijn discipelen, Andreas, Saudara Simon Petrus berkata padanya. de broeder van Simon Petrus, zeide tot hem. Lihat ayat 9. Vers 9. Lihat ayat 9. Kijk naar vers 9. Yes. Dia bilang di sini. Hier staat Di geschreven. sini ada seorang anak Hier is een jongen yang mempunyai 5 roti jelai dan 2 ikan. die 5 gerstebroden en 2 vissen heeft. Tapi, Maar, Kristen kalau tapi nih, bener-bener. Nah. kijk, als het Nah, bij je maat tapi, Ja. apakah artinya itu untuk orang sebanyak ini? wat betekent Ja. dit voor zoveel? Iya toh, Ja toch? 5 roti. Mau bikin mujizat apa? Wat voor wonder wil je gaan maken? Tapi lihat ayat 10. Maar kijk naar vers 10. Saya suka ayat ini. Ik hou van deze vers. Kata Yesus, suruhlah orang-orang itu duduk. Adapun di tempat itu banyak rumput, maka duduklah orang-orang itu kira-kira 5.000 laki-laki banyaknya. Mantap. Jezus zeide, laat de mensen gaan zitten. Nu was er veel gras op die plaats. De mannen gingen dus zitten. Ja. De getallen van omstreeks. Dus omstreeks 5000. Saya tidak tahu kenapa ditulis 5.000 laki-laki. Ik weet niet waarom staat geschreven omstreeks 5000 mannen. Mungkin. Misschien. Kalau laki-laki kenyang, perempuan pasti kenyang. Als de mannen verzadigd is, dan zal de vrouwen ook verzadigd zijn. Tankinya laki-laki itu luar biasa. Want de ruimte van de mannen is geweldig. Ya, suruh duduk ya. Dus ze moeten allemaal plaats Ada nemen. 5.000 En laki-laki. er waren 5000. 11, Vers langsung 11. dikatakan begini. Lalu Yesus mengambil roti itu, mengucap syukur dan membagi-bagikan pada mereka yang duduk di situ. Demikian dibuatnya dengan ikan-ikan itu sebanyak yang mereka kehendaki. Jezus dan nam de broden, dankte en verdeelde ze onder hen die daar zaten. Evenzo van de vissen, zoveel ze wensten. Oke, ayat 12 saya baca bahasa Indonesia, ayat 13 bahasa Belanda. 12 ga ik in Indonesisch lezen en dan 13 in het Nederlands. Dan setelah mereka kenyang, ia berkata pada murid-muridnya, kumpulkan potongan-potongan yang lebih supaya tidak ada yang terbuang. 13. Ze verzamelden die dus en voelden 12 korven met brokken van de 5 gerstebroden die overgeschoten waren nadat men gegeten had. Amin. Amen. Saudara lihat, Kijkt u hier? ya, Tuhan punya banyak cara God heeft zoveel manieren untuk tolong kita. om ons te helpen. Murid-murid bilang, De discipelen zei, Tuhan kasih makan sebanyak ini. Heer, om eten te geven aan zoveel mensen. Ya, uang 200 dinar tidak cukup. Zelfs 200 schillen is helemaal niet genoeg. Kitab yang lain mengatakan, In andere vertaling wordt ya, gezegd, mana ada yang bisa memberikan 5, misalnya restoran mana bisa siap seperti ini. dat kan niet. Welke restaurant is beschikbaar om zoveel mensen te eten geven? Kalau tadi Andreas bilang, Andreas zei, 200 dinar pun tidak bisa tolong. zelfs 200 schillen kan het niet helpen. Kita seringkali membayangkan yang kita punya. Wij voorstellen altijd wat wij hebben. Yang kita bayangkan juga seringkali kekurangan kita. Wat wij voorstellen is altijd onze Tapi tekortkomingen. Tuhan punya banyak cara. Maar God heeft heel veel manieren. Amin. Amen. Dan, En- ya, mujizat itu tidak jauh dari kita. De wonderen is niet ver van ons. Yesus tidak bingung-bingung, ya. Jezus raakt helemaal niet in Andreas cuma bilang, ya, Andreas die had alleen maar gezegd, mereka butuh makan. Waktu itu makannya pasti roti, orang Israel. ze hadden Ja. eten nodig en in Israël in de tijd, ze eten brood. Ya, kalau Belanda petat, gitu. In Nederland eten ze patat, Indonesia rice, gitu. Indonesia eten ze rijst. Terus, En dan, itu masa itu, apalagi daerah sana tukang makan ikan. en vooral daar in het gebied, ze houden van om vis te eten. Jadi mereka bilang, ini ada anak-anak cuma punya 5 roti, 2 ekor ikan. Oh, hier is een kind, die heeft namelijk 5 broden en 2 vissen. Yesus nggak bilang begini. Jezus die had niet gezegd, Ya, cuma 5 roti. ja, alleen maar 5 broden. Ya, buat apa dengan 2 ikan? Wat voor met die 2 vissen?
5 roti 2 ikan. 5 broden en 2 Yang vissen. sedikit itu Dat klein beetje. diberikan ucapan syukur kepada Tuhan. Hij brengt dankzegging aan God. Maka mujizat terjadi. En wonderen is gebeurd. Arahkan terus pandanganmu pada Tuhan. Richt je aandacht, je hart naar God. Mujizat dengan cara ajaib terjadi dalam hidup En de kita. wonderen op buitengewone manier zal plaatsvinden in Yes, uw beri leven. tepuk tangan lagi. Haleluya. Een applaus aan hem. Amin. Amen. Allah kita luar biasa. Onze God is buitengewoon. Pada ayat yang ketiga, bagian yang ketiga, En de derde gedeelte. saya beri judul pertolongan Tuhan Ik heb hier genoemd Gods hulp nyata terjadi komt bila kita bertindak. wanneer we handelen. Dalam 2 Raja-Raja 4 tadi, In 2 Koningen 4 ya, net. maka Elisa berkata, Elisa had gezegd, apa yang kamu punya di rumah? wat heb je thuis? Aku punya sedikit minyak. Ik heb alleen maar een klein beetje kruikje. Apa kata Elisa? En wat zei Elisa? Sekarang En nu kumpulkan tempayan-tempayan. verzamel alle vaten Iya, dari tetangga-tetanggamu. van al je buren. Gitu loh saudaraku. Iya. Terus apa yang terjadi? En daarna wat gebeurt? Tuang minyak di dalam satu tempayan. En giet gewoon dat olie in een van die vaten. Yang penuh kau pindahkan, isi yang lain. Als die vol is, verplaats je die dan en vul dan de andere vat. Tapi kumpulkan dulu tempayan-tempayan. Eerst, je moet alle vaten verzamelen. Luar biasa ya. Geweldig, hè? Perempuannya bilang gini, En deze vrouw die had niet gezegd, maaf ya Pak Elisa, ja sorry meneer Elisa, minyaknya sedikit. het is alleen maar een klein beetje olie. Iya, boleh minta botol ini yang isi air nih Bu? Misschien mag ik die flessen krijgen. Iya, terima kasih Bu. Dank u wel, zuster. Nah, tuh airnya tinggal sedikit. Ja, het water is een Ja, klein beetje. Itu waktu minyak saya tinggal sedikit. Maar mijn olie is alleen maar een klein beetje. Lena boleh minum dulu, Len? Pas haus saya. Saya cuma punya minyak sedikit. Ik heb alleen maar een klein beetje olie. Sekarang kumpulkan semua Maar je moet al tempayan-tempayan die vaten yang verzamelen. banyak. Heel veel. Minta juga dari tetangga-tetanggamu. Vraag allemaal aan je buren. Karena utangnya banyak. Want Jadi hij had namelijk heel veel perlu schulden. tempayan banyak ya toh? Dus die hebben ook heel Iya. veel vaten nodig. Kumpul ya toh? Verzamel het. Ya. Dan tuang minyak yang sedikit itu En dat klein beetje olie. ya, pada tempayan yang lain. Dan moet je dat gieten in een lege vat. Luar biasa loh. Geweldig, hè? Janda ini Deze weduwe, tidak interupsi Elisa. die ging Elisa niet interruptie geven. Sorry Elisa. Die zegt niet van, sorry Ya, Elisa, minyaknya sedikit. de olie is klein Kalau beetje. dituang, Als ik het erin giet, sini habis, sini sedikit. dan is het hier op en dan hier alleen maar een klein beetje. Kan masuk logika. Maar dat is toch de logisch nadenken. Mujizat memang nggak masuk di logika. Inderdaad, wonder past niet in onze logische denken. Amin. Amen. Ya, kita sering berkata, Wij zeggen dan vaak, itu nggak masuk akal. dat is helemaal niet logisch. Kalau masuk akal, Want als het logisch is, namanya bukan mujizat. dan heet het geen wonder. Kata nggak masuk akal, En als het onlogisch is, itu bukan aneh. dat is niet vreemd. Maksudnya nggak masuk akal, Wat bedoelde met onlogisch is, akal kita tidak bisa menjangkaunya. onze logisch kan het Ja. niet bevatten. Itulah mujizat. Dat is een wonder. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Jadi Elisa Dus, bilang, Elisa ya, zei, ya pulanglah. Ya, ga dan naar huis. ayo kumpulin. Verzamel het alles. Kata yang tadi saya tekan. En de woorden die ik net benadrukt heeft. Pergilah perempuan itu Die vrouw, ga, de weduwe ga. mengumpulkan En tempayan-tempayan. verzamelde alle vaten. Mari kita lihat sekarang. Laten we nu samen gaan kijken. Yakobus 2:26. Jacobus 2:26. Yakobus 2:26. Jacobus 2:26. Oh, bagus sekali. Oh, dit is zo mooi. Sebab seperti tubuh tanpa roh adalah mati. Want gelijk het lichaam zonder geest dood is, Demikian juga iman tanpa perbuatan-perbuatan adalah mati. en zo is ook het geloof zonder werken dood. Ya, saudara dengar firman Tuhan. Je luistert naar Gods woord, Saudara lakukan dan firman-Nya. moet je ook het woord uitvoeren. Mau saudara ngerti apa enggak, aku percaya katakan. Begrijp of niet, zeg dan ik geloof erin. Mujizat pasti terjadi. Een wonder zal gebeuren. Adik saya sekarang menjadi seorang pendeta Mijn broertje is een dominee geworden di Tangerang, di in Jakarta. Tangerang in Jakarta. Dia dengan jemaat yang begitu bertumbuh. Met een gemeente die zo aan het groeien is. Sekarang saya nggak tahu berapa puluh ribu. Ik heb geen idee hoeveel duizenden al. Luar biasa sekali. Geweldig. Waktu adik saya masih kecil, Maar toen mijn broertje nog klein was,
Adik saya kena King Hus. Mijn broertje die krijgt kinghust. Ya, batuk yang begitu hebat. Nah, Het husten die zo zwaar is. ya. Itu King Hus ya, Raja Batuk. Ya, toh? Ja, kinghust. Ja, de koning van Ya. om zo te Waduh. vertellen. Wah, kalau sekarang dikira corona ya toh. Tegenwoordig zullen ze denken dat hij corona heeft. Adik saya sampai kurus sekali. En mijn broertje was helemaal mager. Sampai doodmager. matanya itu hampir keluar. So. Zelfs de ogen die pullen eruit, zeg Karena maar. batuk, gak bisa makan. Makan dikit batuk muntah, maaf Want kata. hij blijft alleen maar husten. Hij kon niet eten. Als ik klein een beetje eten, spijt me om te zeggen, ging hij gelijk braken. Iya, 1 minggu, 1 week lang, 10 hari, 10 dagen, 2 minggu. 2 weken. Wih, kurus sangat. Mager, echt broodmager. Kecil, kurus. Hij was klein en broodmager. Iya, ayah saya berlutut berdoa. En mijn vader ging knielen en bad. Pagi dia sembahyang lagi, In Tuhan. de ochtend hij bad nog een keer. Heer. Iya, ayah saya cerita. Mijn vader vertelde, Dia bilang, Tuhan, Heer, apa yang kau izinkan ini? wat heeft u toegelaten? Aku tahu untuk memuliakan namamu. Ik weet dat het om uw naam te verheerlijken is. Dia berkata, aku percaya Ik kau geloof het, izinkan kejadian ini dat u deze gebeurtenis untuk toegelaten memuliakan namamu. om uw naam te verheerlijken. Anakku sakit seperti ini Mijn zoon is zo ziek untuk mempermuliakan namamu. om uw naam te verheerlijken. Amin. Amen. Ayah saya nggak bilang gini, masa aku pendeta kok dikasih penyakit begini, nggak bilang Mijn gitu. vader die had niet gezegd, hoe kan dat nou? Ik ben een dominee, maar ik heb dit Dia gekregen en bilang, dat kind is zo ziek. apa yang terjadi ini Maar hij zei, wat er gebeurt, untuk memuliakan namamu. dat is allemaal om de naam van God te verheerlijken. Sembuhkan anakku. Genees mijn kind. Terus saya doa, ayah saya cerita, Mijn vader vertelde, ik bad. ya, ayah saya dapat pernyataan Tuhan. En mijn vader die had gekregen van God, een openbaring gekregen. Dia bilang pada ibu saya, En hij zei tegen mijn moeder, ya, Mami, mama, cari tahu, ga tofu zoeken kukus tahunya, en dan moet je die koken kasih ke anak ini. en geef aan het kind. Ya anak ini sembuh. En zodat het kind genezen mag worden. Haleluya. Halleluja. Iya, itu ide Tuhan. Dat was idee van God. Saudara jangan ikut-ikutan. Ja, u moet dat niet navolgen. Ya, saudara sudah kasih 3 kilo tahu nggak sembuh-sembuh anakmu. U geeft uw kind 3 kilo tofu en je kind geneest niet. Karena Tuhan bekerja di masa itu, di waktu itu. God werkt op die tijd Untuk sesuatu yang khusus. voor iets specifiek. Amin. Amen. Itu Tuhan kita. Dat is Gitu. onze God. Jadi pengalaman Dus een ervaring jangan dijadikan doktrin. Jangan. moet geen doctrine worden. Misalnya nih, Bijvoorbeeld, untuk diurapi als je gezalfd wil worden, mesti ditiup. dan moet je gaan blazen. Kalau nggak ditiup, Want als je niet gaat blazen, kurang urapan. dan is het te weinig salving. Saya harapkan kalau saudara mau tiup mesti sikat gigi. En ik hoop als we gaan blazen, dan moet je van tevoren al uw tanden gepoetst heeft. Khawatir ada urapan lain. Anders is een hele andere salving aan de gang. Ada satu anak yang berkata pada saya, Want er was iemand die tegen mij had gezegd, saya didoakan Pak. oh meneer, voor mij wordt gebeden. Urapi. Oh, je wordt gezalfd. Ngomong orangnya, bawa Zo, urapi je blijft kamu. maar praten en praten. Baunya Pak luar biasa. En behoorlijk stink. Terus ditiup. En toen, sorry. En toen ging hij blazen. Dia bilang aku jatuh aja daripada kena tiup terus. En toen dacht ik val maar neer, anders krijg ik iedere keer dat blazen. Saudara, Dus broeder en zuster, pengalaman jangan dibikin doktrin. Ya. aan de ervaring moet je geen doctrine Ayah vragen. saya bilang, Mijn vader, ini revelation. dit is een openbaring. Hanya untuk waktu itu. Op dat moment. Ibu saya kukus tahunya. En mijn moeder, die ging die tofu dan koken. Dan tahu dikasih masuk, dimakan oleh adik saya. En die tofu die wordt gegeten door mijn broertje. Adik saya sembuh total. En mijn broertje was Hari itu juga. genezen tot en met vandaag. Sekarang adik saya suka tahu. En mijn broertje die houdt nu van tofu. Saya harap dia lagi nonton ini. Ik hoop dat hij nog Haleluya. aan het kijken is. Amin. Haleluya. Tapi jangan kirim tahu ke rame-rame ke rumahnya ya. Maar ga niet met z'n allen tofu sturen naar zijn huis, hè? Tapi benar zo. Maar echt waar. Sebab seperti tubuh tanpa roh adalah mati. Want gelijk het lichaam zonder geest dood Demikian is, jugalah iman tanpa perbuatan-perbuatan adalah mati. zo is het ook het geloof zonder werken dood. Saudara boleh dengar khotbah banyak.
U mag dan heel veel preken Tapi luisteren. kalau engkau tidak melakukannya, Maar als u niks meedoet, nggak ada hasilnya. dan geeft het ook geen resultaat. Tapi kalau engkau dengar firman Tuhan, Maar als u luistert naar Gods engkau woord bertindak dengan iman, en u handelt Ja. in geloof, mujizat besar terjadi. grote wonderen zal Yang percaya beri tepuk tangan dulu bagi Allahmu. geloof zal u even applaus geven. Amin. Katakan haleluya. Halleluja. Haleluya. Halleluja. Sekali lagi saudara. Nogmaals. Ayo beritakan Injil. Kom, laten we het evangelie Supaya verkondigen, banyak orang zodat veel mensen menemukan pengharapan. hoop mogen ontdekken. Dan kalau engkau sudah dengar firman Tuhan, En als u al geluisterd heeft naar Gods woord, khususnya Bapak Ibu Saudara yang mengikuti live streaming. en speciaal voor uw broeder en zusters die via livestreaming gevolgd heeft. Kalau engkau belum terima Yesus, Als u Jezus nog niet kalau aangenomen engkau belum hebt, datang pada Yesus, als u nog niet tot Jezus bent gekomen, datanglah sekarang. kom nu tot Hem. Dialah jawaban hidup. Want Hij is het antwoord van het leven. Dan buat semua jemaat Tuhan, En voor alle gemeenteleden van mari God, katakan aku percaya firman-Mu. laten we samen zeggen, ik geloof in uw Aku mau woord. melakukannya. Ik wil het doen. Mari kita berdoa. Laten we samen gaan bidden. Ada lagu ini. En er is een liedje. Ku percaya Kau Tuhan yang tak pernah Ik geloof in uw God, gagal die nooit gefaald heeft. menjadikanku lebih Maakt dari mij meer pemenang. Ku percaya Kau Ik Tuhan geloof in u, yang tak pernah lalai die nooit gefaald heeft. menggenapi janji Belofte. janjimu. Ku percaya Kau Tuhan, ku percaya Kau Tuhan yang tak pernah gagal menjadikanku lebih dari pemenang. Ku percaya Kau Tuhan yang tak pernah lalai menggenapi janji-janjimu. Musik mainkan lagu ini. En de muziek mag. Mari kita berdoa. En laten we samen gaan bidden. Ku percaya. Ik geloof u. Yang percaya, Degene die datanglah kepada Tuhan gelooft Yesus. tot Heer Jezus. Yang percaya, Degene die gelooft, jangan cari pertolongan ke tempat lain. ga geen hulp zoeken bij andere plaatsen. Yang percaya, Degene die gelooft, datang pada kom Yesus. tot Jezus. Berseru kepada Dia. Tot Hem. Dalam doamu, Uw gebed. kau akan lihat mujizat Tuhan. En u zult de wonderen van God zien. Fisikmu boleh lemah, Uw lichaam mag wel zwak is. pemikiranmu boleh Uw terbatas, gedachte mag wel beperkt is. kemampuanmu tidak seberapa. Uw kracht is misschien niet zoveel. Tapi kalau kau datang pada Maar Yesus, als u tot Jezus komt, Dia sanggup melakukan segala perkara. staat om alles te doen. 5 ketul roti 2 ekor ikan 5 broden en 2 dapat vissen. mengenyangkan 5.000 En laki-laki. kan 5000 mannen verzadigen. Sisa 12 bakul. Zelfs hebben er 12 emmers over. Dimanapun engkau berada, Waar u ook bent. kuasa mujizat De kracht van wonderen di dalam Yesus in Kristus Jezus Christus terjadi. zal gebeuren. Terjadi. Zal gebeuren. Perempuan itu dikatakan, En er staat geschreven. seketika itu juga Terstond. pendarahan itu berhenti. De bloedingen stopten. Berhenti. Stopten. Aku katakan semua penyakit Ik zeg, alle ziekte yang dialami oleh beberapa orang, die wordt ervaren door een paar katakan mensen. dalam nama Yesus. Zeg dit in de naam van die Berhenti. Stop. Berhenti. Berhenti. Stop. Berhenti. Stop. Kesembuhan terjadi. Genezing gaat plaatsvinden. Kesembuhan terjadi. Genezing gaat Sembuh. plaatsvinden. Genees. Sembuh. Genees. Dalam nama In de naam Yesus. van de Heer Jezus. Dalam nama In Yesus. de naam van de Heer Jezus. Terima kasih. Kurabakata karalabalaba. Kurabakarabalaba. Semua yang mau menghalangi, Alles die wil belemmeren. yang mau merintangi, Alles die wil belemmeren. kami katakan, Dat zeggen we. dalam nama In Yesus, de naam van de Heer hancur Jezus. Ja. semua palang-palang pintu besi, Alle deuren van ijzer. patah dalam nama Yesus. We verbreken het in de naam van de Heer Jezus. Tuhan, Heer, ampuni semua pemikiran kami yang kecil,
Vergeef al onze gedachten die zo klein is. Sehingga kami mengecilkan Engkau. Zodat wij u klein maken. Baharui kami semuanya. Vernieuwt ons. Angkat tanganmu. Verhef uw handen Katakan omhoog. baharui aku Tuhan. En zei, Heer, vernieuwt Dan mij. jadikan mujizat itu. En maak die wonder. Jadikan pertolonganmu Geef uw hulp atas hidupku. over mijn leven. Supaya aku memuliakan Engkau. Zodat ik u mag verheerlijken. Dan memberitakan En het verkondigen kepada banyak aan orang. heel veel Supaya mensen. banyak orang boleh percaya padamu. Zodat velen tot u mogen komen. Dalam nama Tuhan Yesus In de naam van Heer Jezus kami berdoa. hebben we gebeden. Amin. Amen. Dan amin. Beri tepuk tangan dulu bagi Allahmu. Ik ga wel een applaus voor uw God. Haleluya. Halleluja. Allah kita Allah yang luar biasa. Onze God is buitengewone God. Amin. Amen. Ya, Raja Daud pernah berkata begini. Koning David heeft ooit dit gezegd. Waktu itu pembangunan bait Allah. Er waren te midden van het bouwen van Gods tempel. Dikatakan Daud memberikan pemberian-pemberian yang begitu banyak. En David die had zoveel gegeven. Ya, banyak sekali. Emas, Veel. permata-permata. Ya, Stenen en alles. diberikan Daud. En David geeft alles. Tapi ada kata yang luar biasa. Maar er was buitengewone Daud woorden. berkata begini. En David had dit gezegd. Siapakah aku ini? Wie ben ik, Heer? Sehingga aku boleh mengembalikan ini semua. Dat ik dit alles terug mag brengen. Karena engkau telah memberkati aku. Omdat u mij gezegend. Waktu kita memberi persembahan. Wanneer wij overgeven. Katakan itu. Zeg dat. Siapa aku ini? Wie ben ik, Heer? Ya, bukankah semua berkat datang daripadamu? Is niet alle zegen van u is gekomen? Kalau aku memberikan persembahan. Dus als ik overgeef. Inilah rasa syukurku kepada Tuhan. Dit is mijn dankzegging voor u. Amin. Amen. Kita akan lakukan persembahan dengan cara itu. Dus laten we onze overdoen op deze manier. Yaitu berkata segala kemuliaan bagi Tuhan. Om te zeggen, alle heerlijkheid alleen voor God. Kita akan berdoa lebih dulu We untuk gaan memberikan bidden persembahan. voordat wij over gaan geven. Bapak Yusuf Sim akan berdoa. Broeder Jozef Sim gaat ons leiden in gebed. Karena Engkau memberikan yang terbaik bagi kami. Omdat u het beste heeft gegeven aan ons. Engkau adalah Allah Bapa yang mencintai anak-anaknya. U bent God de Vader die veel van de kinderen houden. Damai sejahtera kau berikan. Vrede heeft u Berkat gegeven. sukacita kau berikan. Zegen van blijdschap heeft u Berkat keuangan kau gegeven. berikan juga. Ook zegen van financieel heeft u Karena itu gegeven. kami ingin mengembalikan kepada Engkau En Tuhan. daarom willen we teruggeven aan u, Dalam Heer. bentuk keuangan. In de vorm van geld. Persembahan yang kami berikan. Een offer die we geven. Engkau memberkati kembali. Wilt u Dan terugzegenen. kami berdoa bagi mereka yang memberikan perpuluhan. En we bidden voor degene die de tiende Engkau geeft. bukakan tiap-tiap langit Tuhan. Dalam nama Dat u de Yesus. hemelen doen openen, Heer. Sesuai dengan janjimu. Net als u Kami beloofde. berikan dengan sukacita. We geven met blij hart. Untuk kebesaran daripada kerajaanmu. Voor de grootheid van Di uw dalam nama koninkrijk. Tuhan In de Yesus. naam van Heer Kami Jezus. memberi dengan sukacita. We geven met blijdschap. Amin. Amin. Selamat memberi. Kita akan mendengarkan pengumuman gereja. Wij zullen onze wekelijkse mededeling luisteren. 24/7 prayer chain akan terus dilaksanakan. 24/7 prayer chain die blijven we doen. Ini akan ada di hari-hari di jam-jam yang ada. Op de tijden en de dagen die al bekend is. Kami mengundang Bapak Ibu untuk bisa menghadiri dan yang pertama adalah nanti malam jam 12 melalui Zoom. En we nodigen u uit om mee te doen. En de allereerste is vanavond om 12 uur via de Zoom. Hari Selasa 23 Agustus jam 12 siang. Dinsdag 23 Augustus om 12 uur 's middags. Kami mengundang Bapak Ibu untuk bisa menghadiri FMC Digital Gathering Prayer Tower City melalui Zoom. Wij nodigen u ook uit om aanwezig te zijn bij FMC Digital Gathering Prayer Tower City via de Zoom. Dan hari Kamisnya tanggal 25 Agustus, En donderdag 25 Augustus mari kita bersama-sama hadir di FMC Digital Gathering Prayer Tower melalui Zoom jam 8 malam. laten we samen aanwezig zijn in FMC Digital Gathering Prayer Tower via de Zoom om 8 uur 's avonds. Dan jam 9-nya En om 9 uur daarna, bersama dengan gereja-gereja di seluruh dunia kita akan menghadiri Azusa Street Prayer Tower. samen met allerlei kerken van de hele wereld, zullen we de Azusa Street Prayer Tower. Kita akan mendengarkan firman, berdoa untuk Indonesia, berdoa untuk Belanda dan seluruh dunia. Ini akan diadakan melalui Zoom. Zullen we gaan luisteren naar het woord. We gaan bidden voor Indonesië, Nederland, Europa en ook de hele wereld via de Zoom. Hari Minggu 28 Agustus jam 3 sore. En zondag 28 Augustus om 3 uur 's middags. Yang sudah ditunggu-tunggu kita akan kembali bertemu secara fisik di on-site celebration. Wij hebben hier lang opgewacht. Wij zullen on-site celebration houden. On-site di Hoofdkerk Delft disertai juga dengan livestream melalui YouTube. Dus on-site in Hoofdkerk en ook livestreaming via YouTube.
Hari Sabtu 19 September 2022. En zaterdag 19 september 2022 Mengundang seluruh anak-anak muda untuk bisa menghadiri jam 5 sore Eagles Teens and JC Generation. We nodigen alle jongeren om aanwezig te zijn om 5 uur in de middag voor de Eagles Teens en JC Generation. Haleluya. Halleluja. Wij gaan nu eerst voorbeden doen. Silakan Bapak Tommy Baas. En broeder Tommy Waas zal ons leiden in gebed. Kita siapkan hati kita satu dalam doa syafaat. Laten we onze hart voorbereiden. Laten we voorbeden doen. Tuhan Yesus, terima kasih Bapa Heer Wat- Jezus, dank u wel Vader. buat kasih setiamu yang sangat luar biasa dalam setiap kehidupan kami Tuhan. Voor uw goedentierenheid die zo geweldig is op een ieder van ons. Kami sungguh mengucap syukur mempunyai Allah seperti Engkau Tuhan. We zijn zo dankbaar om een God te hebben zoals u. Saat ini kami berdoa untuk gembala kami, Op dit moment bidden we voor onze voorgangers. Pastor Victor dan Pastor Afifi, Pastor Victor en Pastora Vivi. dan juga Joy dan Bobby yang ada di Indonesia, En ook voor Joy en Bobby in Indonesië. dan Jessica juga Tuhan. En ook Jessica, Heer. Kami berdoa Tuhan supaya penyertaan-Mu senantiasa menyertai mereka Tuhan We Yesus. bidden, Heer, zodat u altijd met ze zijn. Kami berdoa Tuhan, kami minta kesehatan, kekuatan, sukacita yang daripadamu selalu menyertai mereka Tuhan. We vragen het, Heer, dat de gezondheid en de blijdschap is altijd met ze. Terima kasih Bapa untuk setiap visi yang sudah Engkau taruh di atas gembala kami Tuhan. Dank u wel, Vader, voor de visie die u heeft geplaatst over onze voorgangers. Kami percaya Wij geloven. lewat visi ini Door deze FMC visie, FMC, bisa melakukan world conquest Tuhan. de wereld veroveren kunnen doen. Dan banyak jiwa yang dimenangkan di En Belanda veel ini Tuhan zielen Yesus. gewonnen kunnen worden in Nederland. Kami berdoa juga Tuhan untuk setiap pastor tim dan ketua seksi yang ada We Tuhan. bidden ook, Heer, voor alle pastors, teamleider en alle sectieleiders. Kami minta juga Tuhan pengurapan-Mu yang luar biasa atas setiap ketua seksi dan pastor tim yang ada Tuhan. We vragen uw salving, Heer, die geweldig is over alle pastors, team en sectieleiders. Kami bawa juga Tuhan untuk jemaat FMC supaya ada kebangkitan juga Tuhan Yesus. We bidden ook voor de gemeente van FMC, zodat er echt een opstanding is. Kami berdoa supaya setiap jemaat FMC mau dipakai untuk melakukan segala kehendak-Mu Bapa. We bidden dat elk gemeentelid van FMC bereid is en gewillig om uw wil te doen. Terima kasih Tuhan Yesus. Dank u wel, Heer Jezus. Kami bawa juga Belanda di mana kami tinggal We Tuhan. bidden ook voor Nederland waar we wonen. Kami berdoa untuk setiap pemimpin yang ada di Belanda ini We Tuhan bidden voor Yesus. elk leider in Nederland. Kami berdoa Tuhan, kami minta Roh takut akan Tuhan. We bidden, we vragen de geest Ada di atas Godsvrezend setiap pemimpin yang ada di Belanda ini is Tuhan over Yesus. alle leider in Nederland. Kami percaya setiap keputusan yang diambil semuanya mendatangkan kebaikan Tuhan. Wij geloven, elke beslissing die genomen is, ten goede is. Kami juga berdoa Tuhan untuk setiap di mana negara kami berasal Tuhan. We bidden ook voor de landen waar wij afkomstig zijn, heren. Khususnya Indonesia Tuhan En Yesus. speciaal voor Indonesië. Kami minta lawatan-Mu atas bangsa ini We Tuhan. vragen uw bezoeking over onze volk. Kami minta hujan pertobatan terjadi atas bangsa Indonesia. We vragen dat de regen van de bekering over Indonesië is. Dalam nama Tuhan In de Yesus. naam van Heer Jezus. Terima kasih Bapa. Dank u wel, Vader. Tidak lupa juga Tuhan, kami berdoa untuk bangsa pilihan-Mu, bangsa Israel Tuhan. We vergeten ook niet om te bidden voor het uw volk, uitverkoren volk, Heer. Kami percaya Tuhan, mata-Mu juga tertuju atas bangsa ini Bapa. Wij geloven, Heer, dat uw ogen is ook gericht op dit land. Kami juga minta hujan pertobatan terjadi atas bangsa ini We Tuhan. vragen ook dat het regen van bekering over dit land is. Kami berdoa supaya ada keamanan, ada damai sejahtera di We atas bidden dat bangsa er ini. veiligheid en vrede is over dit land. Supaya lewat bangsa ini, bangsa-bangsa lain bisa melihat kemuliaan-Mu Tuhan. Zodat door deze volk ook andere volken uw heerlijkheid mogen zien. Terima kasih Tuhan Yesus. Dank u wel, Heer Jezus. Di dalam nama Tuhan In de naam Yesus, van Heer Jezus kami sudah berdoa. hebben we gebeden. Haleluya. Halleluja. Amin. Amin. Halleluja. Halleluja. Kita akan dengarkan pengumuman. We gaan nu luisteren naar de mededeling.
Oh, puji Tuhan. Haleluya. Mari kita beri tepuk tangan yang meriah bagi Raja kita. Haleluya. Prijs de Heer. Laten we applaus geven voor onze geweldige. Mari kita berdiri sama-sama. Laten we nu samen gaan staan. Kita akan berdoa. We gaan samen bidden. Iya. Begitu kah? Haleluya. Mari kita berdoa. Laten we samen gaan Tuhan, bidden. terima kasih. Heere, dank u wel. Kami terima firman-Mu. We ontvangen uw woord. Kami tidak akan mengecilkan We zullen niet kleineren akan Engkau u, dengan pikiran kami yang kecil. onze kleine gedachten. Engkau Allah yang luar biasa. De geweldige God. Dan kami terima berkat-Mu. Wij ontvangen uw zegen. Dalam nama Yesus. Naam van de Heer Jezus. Yang lemah dikuatkan. Zwak wordt Yang versterkt. susah terhibur. Moeilijk wordt vertroost. Yang butuh jawaban. Die antwoord nodig. Terima jawaban. Die ontvangt. Terima berkat ini. Ontvang dit Dalam nama in de Yesus. naam van Jezus. Amin. Amen. Nyanyikan lagu ini.